Ite na mic o dii n na, n lafita diyaamu la. Assalamu alaikum, n baadiŋ UDP nkoolu. N be moo bee kontoŋ na ɲiŋ tilibuloo la, n be Foni Siba noo la right now. N ɲanta a ke la UDP TV and Media le. But mana sele foloo ko jami me. Assalamu alaikum, n baadiŋ UDP nkoolu. N be moo bee kontoŋ na ɲiŋ tilibuloo la. Right now, n be Foni Siba noo le. N be i la UDP political bureau to, i be miŋ loo kaŋ. N ɲanta tara la live UDP TV and Media. Bari n ŋa a kalamuta n na party leader a be interview soto kaŋ UDP Bantaba. So n ko i batu n na naa jaŋ foloo, n ŋa taa jaŋ fo ɲiŋ interview ɲiŋ be baŋ na, niŋ a banta n si taa UDP TV and Media. N be tara la le jaŋ, n na meeting baa le be jaŋ bii. Excuse me. N na mic o dii n na, Lamin, n baa la. N na mic o dii. A feno. Wolu fanaŋ tentu la, n be i kontoŋ na, n be i jayi la baake. Parce que n be kuu wo kuu ke la jaŋ to, West Coast, itolu le be n koto. N be n na chairman baa la, n na executive, n be i bee kontoŋ na. Ka i yitandi la ko i la kuuɲaa bi jaŋ. I be toomaa ɲaa wo ɲaa ko i la kuuɲaa bi jaŋ. Garba fanaŋ bi jaŋ, Garba Sonko, the national executive. N be a fanaŋ kontoŋ na, campaign manager. N be a fanaŋ kontoŋ na baake. N be luntaŋolu bee kontoŋ na, aniŋ n na alifaalu minnu bi jaŋ to. So, n be joloŋ niŋ ɲiŋ hall miŋ kono, wo lemu n na Foni Bintaŋ Karaana la bureau ti. Moo doolu fanaŋ Foni Bintaŋ fanaŋ bi jaŋ, wo fanaŋ bi jaŋ. Foni Bintaŋ Karaana. ŋa a kumaasi jaŋ ne, ntolu le faŋo ŋa a dabaa. Ala la deemaaroo kaŋ, fanaŋ be a kaŋ ne, be a domaŋ domaŋ kaŋ. Buloo danta jaŋ ne foloo. Saayiŋ faŋ si deemaaroo ɲini. Moolu ye kafu n kaŋ, ŋa ɲoo maakoyi. A koleyaata n bulu le nak. Because easy. Ŋa a loŋ koleyaa be dulaa bee le to. Moo bee ye a loŋ ne miŋ be keeriŋ.